Sandeha vito za tsy nandeha vito fonidriky volo arabako tsy nilahatra bisy wala tsy nahazo 30 000 ariary araka fanambaran'olo hoe nandesy nisy 30 000 ariary nizaraigna tary niondragna bis spécial boka tankatso sa nidriky ta za nandeha 4x4 spécial. Signe rouge Madagascar. Yore mandreny zoky zandry rahalarana bavy-draby zany any invité namatsika avatsika manafotsika trazovy fa monsieur le conseiller technique ny Andro Rajoelina Saidy kakory anao mon frère? Ya magnano mbala tsara korialy atsika jiaby magnaraka fandaharagna ity ny anty ny tegnako nahaizanareo za moa conseiller technique ny présidentiel Andry Nirina Rajoely ke akory alitsika magnano koko amitsika jiaby magnaraka fandaharagna ty. Merci misaotra nareo asa navetony any. Bon, sany kenkenao mon frère fa nampiafitra olo raha nataonao e. Commencé tamin'ny fihetsiketsegna nisy jiaby teto Antananarivo teto zegny niafitra zay le surtout zay mpitolo namanao zay niafitra zay tsy nampiafitra zay fa anao nandeha tahiavoloa igny zay koragnatsika eto tsendriky zegny. Anao nandeha tahiavoloa de nefa nisy koragna nandeha ya ny fagnaragna tamin'olo jiaby fa tsisy olo mandeha fa Rajoelina koa ikoragna ndraiky atsika izy tokony magnatogno atsika fa anao nandeha tagny zay nandeha tagny tsy nampagnino zay zegny farany étonné zay zegny ino ma relation anao ndraiky Rajoelina jusqu'à ce que anao nandeha nitindreny CT. Misaotra anao nagnapetraka fagnontaniagna zay voalohany indrindra aloha zay ndraiky Andry Nirina Rajoely tsisy relation ary tsary nifandray tagnana hoe bonjour président fa amin'ny ankapobeny angambany raha ny sary niparitika tagnatin'ny igny réseaux sociaux igny hitanareo pour occasionnel nahitavany Andry Rajoely za tagny amin'ny CCI Vato tamy 2023 angambany izay nagnano meeting izy karazagna hoe formation leadership niaragna tamin'ny étranger zo misy vaza ary hoe resaka fivavagna zegny tambadiky an'le raha io zegny tagny de andran'ny anniversaire anaka tadidiko tsara be le 25 mars 2023 angambany izay ary tagnatin'ny hafanagna ny rehdretra zay tagnatin'ny antoko HVM de nandehananay tagny satria zay mpagnaraka formation amin'ny ministère ny jeunesse sport taria Korondrano niaraka tamin'ny association Fimpitenota Zanakanossibe de ni invité association maro zegny ny jeunesse sport agnisan'zay zay tagnatin'ny voakaiky anao voakaiky tao zay de présidentenay zay présidente Lili zegny bon nagnentagna zay hoe alotsika andeha fa misy raha karaha zay fa zay tsy nahay hoe Andry Rajoely ho avy ao. Nareo tsy au courant zay zay tsy au courant fekiny zay efa avy agny tsy o zay vo nahita hoe inty milamina amizay tsika fa hoe hiditry président io zay jiaby foka zay efa tsy tafipetry zay efa tsy tafiboaka eky ary zay farany aloha tagnatin'le raha zay tsy o zay nanomboany hoe igny za hita tagnatin'ny sary zegny ary alahino tamy pazinany tsy haiko fa fitiavany za manokana angambany fa alahino tagnatin'ny pazinany zay zaho izy koa fa nipublie sary vita le raha différence vita ya teo zegny efa nisy orakoraka be zegny edy ny raha nisy zay nanomboko teo zegny fa nakomasy niafitra edy taminao tamin'iny hoe ino koa dia laolo ty nefa izy vice président jeunesse VM national za tamizay fotoana zay zay zegny natonga izy voalohany. Bon nandeha amizay fotoagna nieloko zay taminao Saidy zay nielo fotony nampaneliko zay tsy araka fahaizanenao ya anao zegny tegna hoe jeune actif avô zay madio fô tsy araka fahaizanay anao zegny anao nagneko offre Andry Rajoelina ino le offre zegny conseiller technique zegny ya avô amizegny après anao nivolagna tagnatin'ny pagenao atao amizegny tsy ela teo nanao en direct hoe fa Rajoelina volanao nampisy mahamay anao ino ma le mahamay nampidiriny Rajoelina taminao io. Signe rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Anoizako le fagnazavagna teo igny hoe nagnino za nandeha tagny nefa tsika efa narofana ya zay nieloko taminao eloko zegny anareo bako toizako hoe na ino le mahamena ampidiriny voalohany aloha zegny nisy bureau nitantagna igny grève zay
ratsika jiaby nahita zay koa fa nagnano grève niboaka zay baka taty Ankatso taty ary niboaka koa ireo baka tamin'ny pédagogie to ny kondoa zegny lohandoha mpisoro jiaby zay pitariky jiaby zay ny agnisany za agnisany tafiditra agnatin'ny le raha io to de nivory zegny zay i raha ty satria isaka zay mijotso sur terrain tafarafara taoriagna le 25 igny efa nanomboky naro zegny vahoaka tsy nankasitraka fiditsoagna sur terrain atsika aza hypocrite volagno izy koa partira ny ambopo igny maro be tsy nankasitraka hoe fa navika ireo laby ty déranger ivarotro azao zegny iroandro koa pine ty hanakandalagna ka ireo bisiny any ty ka tsy mboandro andeha azonao ny raha nisy zay tagnatin'le raha de zay tonga saigny i raha ty lahabiny mila mimpody ndraiky atsika mametraka tsara stratégie fa olo komasy hempaka grève ty tsy nahefa eky ireo fa tsy mazoto fa hambela doko ny afaragna ny fagnadisoagna miala président ty zay amizay kafa nivory bo nametraka stratégie ino ary ny ataotsika atsika mila miditra agnatin'ny mouvement de le mouvement hoe mouvement ny mpanohitry ndraiky mouvement ny inty fitondragna io baka mouvement roe nisy azonao zay namango ny kahigna ny mpanohitry za magnambaranao sasany za tsy anognona agnaragna eky eto fotony fanefa zay raha jiaby sasany nagnano tsy nahita entany misy université feky ireo lohandoha mpisoro hitantsika agnatin'ny mpanohitra io ny invitegna hoe zay mila hiditra agnatin'ny mouvement fa zay karazay aleo solo tegna ne mba miditra agnatinao mba mitondra hevitry ino raha atao ino hevitry baka aminareo agny fa grève ty ka aminay aty fa karaha zao zay karaha fa aminany ty karaha fa menasy azonao satria tsika fa fitondragna tsy mitokiky marigny aminao azonao de aveo amizay zay tapakevitry fa hoe bon misy solo tegna atsika miditra misy olo tegna atsika izy koa ny invité président atsika itady moyen afahatsika miditry agny azao zay de nanapa-kevitry zegny zay atao za tsy nandeha tamin'ny herin'ny tegna nakamanokana niditria voloa ary tsy nandeha vity za ty niditria voloa zegny fa ekipa atao no bon zao fa napa-kevitry hoe retoreto aby olo nandeha ary nisy olona ary olo maventy fa za tsy anognony agnaragna zaho satria ce qui est fait tsy anjarako eky zegny fa ninaka ama leader za assumeko andraikitry ny resiko raha ny volanko za miassume amy raha jiaby zegny natao hoe leader fa tsy magniliky iny ty fahadosoagna agnatin'ny namanao zegny tsy afiseko eto feky namako tsy ambarako feky azao volo be namanay tanao tsy nandeha vity za tsy nandeha vity fo nidrikia volo ary boko tsy nilahatra bisy wala tsy nahazo 30 000 ariary araka fa nambaran'olo hoe nisy 30 000 ariary nizaraigna tary niondragna bis spécial boka tankatso sa nidriky ta za nandeha 4x4 spécial zahe tsy zaho zahe maro zegny ganze navy tali mbala rokoroko fo cortège nidirane ta yavolo atao hoan'zay tagny nahita raha zy cortège nisele tsy olo mora zegny ary fa he fo fa hoe hangozohozo fitondragna ty nidirany saidy tagny zay le raha tafiditoma zegny igny raha nisy ke hoatsika amizay hoe fagnotanegnanao farana amizay hoe ino le mahamel efa henane izy ane iala amin'ny place io maro ane hevitry solution efa nambaran'olo izy tsy le tegna conseil naka mihitsy ny tadiavinany rajoely fa poritry izy setry izy satria nahitsy loatra ary nazava volagna nambarako izy za navy tao nitsanganako tao za tsy nikosomaso izy ary tegna vokatra ny fonaka zay volaniko hoe za tsy managna regret na hoe fanignenagna tamy raha jiaby nisy tsisy resaka tombotsoa fa nagnambara izy ny tegna raha marigny ny raha tsy heny tsy vita fa elihely moa minitra namegna ny tegna ny volagna karaha voafetra zegny le tegna raha voambara taminazy za ka fa niala baka tary efa nivolagna tamin'ny namako alo amizay tsika iboaka ody fa vita raha tiako fa navy aminany after raha tiako inty nambara izy anao tsary nahita za tsary nahita hoe président nivolagnike ny ragnaragna ranomaso tseniky nisy donc to maro conseiller nanao fa tseniky nampiragnaragna ranomaso za mbala olo nampiragnaragna ranomaso ny président république voalohany donc agnatin'ny 60 ans ity ahaizandreo olo aby io tsara fa za tsy hypocrite hoe kele nandeha nanafosafo izy navitary wala mitady toeragna aminazy wala mitady sezy aminany amaro zany conseiller maro be mirafitra agnatin'ny kele hoe conseil naka zegny tegna tadiaviny fa izy volanko olo koa fa setry fa karaha igny ataony azareo za ka fa niboaka tantany nisy olo nagnambara misy proposition ity misy fikahigna ndraiky ho andeha ataon'ny président anao fa anao zay ndraiky miala
zegny raha nambarana nijanogno anao ya nagnotanegna namagna tsy zaho tsy décision-naka namagna karakory raha zay atsika iambigna tsendriky Saïd so zay niambigny izay anareo eto baka mety mivola hoe anao najabaka nery namanao aza volagniny iro tsy nagnajabaka za miasimy satria nagnino za voamony tsara beky tagnatin'ny fo madio saigny madio nagnano le raha tsisy olo nagnajabaka za fa za tompona ndraikitra amy raha anao taria nahazondra tsara olo conscient tsara beky za tsisy olo nandrisindrisika wala namegna vola fa za ka tsy tagnatin'ny eritreritrinaka ka tsy nandeha tany za tsy nandeha tany fa izy volaniko zegny hoe bon azovy loatra mavolaniko iandry radio ely ty sanandra volagny mankadala olo mifeshe lohan'olo jiaby agnatin'ny Madagasikara raiky ty karaha izy raiky tompony raha ty de zegny nivolaniko hoe za ndery volagninao za ndery nike kofranany zao zegny teo zegny le mahamay volagnintsika teo zegny nagneky offranany za managneky offranany fa mba misy azonao zegny satria efa hitanareo nivolaniko teo hoe menace mety mahazo amy fiarahamonigny hoe fa nahavaka reo laby grève ty fa nahavaka reo laby fa iampesegna le raha igny zegny iampesegna le raha zegny hoe bon eto angambany ho ataoko hoe fotoagna afahagna magnino ty mampiditry marigny hevitry ny tanora fitondragna ane rango ny fandimby teo ane efa teo fony efa nisy fony tanora fa tsy nirarahigny negligegna tandrignesagna tsy amegna valera natao fangalagna vola tanora natao fangalagna karena iny ty fangorogna karena amin'ireo mpamatsy vola bakivelany aby io tanora atrizay nisy natao hoe tanora 75% ny malagasy dia tanora moins de 35 ans nefa natao fitangonagna vola baka amin'ny mpamatsy vola vahiny fo ary zegny volaniko eto fa nijoroma république ny fanavozagna efa magnamia sandra hoe bon raha marigny amintsika tanora amizio ty tsara hoendro mba tsy hidirany mahamaiky karaha igny heky atsika tanora satria mbala mandrimandry zegny atsika fa mba mila eky angambany atsika hoe sosikevitry tegna raha mifototro marigny afahandreo mpitondra aby io mahatsiaro tegna hoe tsy atao fagnangorogna karegna fo tanora fa mba aleo vola hazo baka akagny anangaragna banque de développement araiky ho an'ny tanora izay managna hevitry managna inty karazagna hoe projet andesigny mampivoatra ny tontolo ataoko hoe tontolony fananganagna ny projet na ataontsika hoe société industrielle na société isan-karazagna misehatra isan-karazagna magnerany Madagasikara fa tsy atao tady vola fo atsika hoe nandresy lahatra ho an'ny bailleur de fonds tsika zao na zao modimody amezagna formation ely tanora nefa baka koa tsisy suivi pitika folera baka azahoandreo vola zegny fo zay le raha zegny le raha fagnontaniagna anaka amizay zegny namako Saïdy ino zegny hoe asa koragna asa afatra zay surtout zay ho anay za tegna za kivy taminao tsy ampoiziko ino zegny hoe za zao kivy aminao zay boko maro zay koragna mandeha agnaty réseaux sociaux à chaque fois anao magnano en direct ino zay koragna azonao ambara ro olo aby re zegny fôto zay ro zay mbo isaka zao zay fondreo mbo marary fa tamy raha nataonao izy baka fa nambarany hira igny hoe fonareo tova la glace fa zaho tsy eneminareo zaho tsy fahavalon'ny Madagasikara ty ary tsy za nandafo tany ta Madagasikara teto tsendriky nandafo tany walaky le hoe nandafo tany amin'ny vahiny Saïd walaky le hoe izy io dia nahazo vola miliara boka tarifa hoe ivarotro Madagasikara ampahany Madagasikara ty tsy zaho diso fahavalo ho anao zay tanora mitovy aminaka ka jusqu'à nianty anao mbala marary fofonao aminaka jusqu'à niantika zavako tsy fahavalonao diso fahavalo zegny anao ary atsika managna fahavalo iombonagna aza zegny ny tokony concentré tsika manomboko ny anty hoe ahia amin'izay ma tegna fahavalonay Saïdy sa azovo marigny tegna fahavalonay fa tsy tokony anao fa tsy za anao nahita fiarahantsika tagnatin'ny terrain tagnatin'ny tologno natao igny fanody tsy ary isaka mandeha terrain mijotso terrain tsika fanody fo azonao zegny ke ny raha nisy raha nataoko angamba nataoko fa hitanao ny raha nataoko voalohany raha nataoko tagnatin'ny terrain igny ny tsabo olo za ka fa tsy ny tsabo olo za ka fa magnadoso le inty blouson-naka identité-naka raiky mampiasa ny fahasalamagna zao za fa lidera za fa mivolagna hoe zao miala anao président fa zegny ediny raha nataoko ary very telefony ara tagnatin'izy igny
satria nagnino olo voativitry bomby voany bala plastiky ta Besarety tarihy teo navery telefony ary namagna grève teo fo ka nangalatra zo tsy olo hafa azo zay olo namagna ny grève teo fo nangalatra le raha zay ka ino fahavalonareo zao ka mamparary fonareo jusqu'à niany ity tsy mety hitanareo heky i amizay ma tegna fahavalo ty fanavagna bolatabatra ro diaby iro zao fagnabola-tabitra zo ty iro zao fa mitady lalagna ko karakory koa amangona tanora ka amizao ty zay zegny le raha mila zahavagna zegny amizao fotoana zao fa aza mizahazaha eky zay mbala malahelo fo aminao alahelonao tova janga heky tsao manjary retim-po aminao anao manjary mahazo retigny boriny fo zegny agnatin'le raha zegny ninaka zegny am'le raha fa tsy fahavalonareo heky zegny za au contraire hara nitondra fahavelomagna ho an'ny tanora za nandritra mbola nitondra anjara brikinao zay nitondra anjara brikinaka anjara brikinaka tsy nahazo hoe anao baka nagnano izy igny nahazo bailleur de fonds baka ta ivelany ta nahazo iro labiaby io nandefa fanafody nandefa vola iro baka ta ivelany ta azafady za nijotso terrain tary nagnano blouse naka vola naka tompy nivanga SSI nivanga matériel sparadra za nijotso tary nagnanaovako izy olo fa nahita raha nataoko zay vao nagnano rovony intervenir ameza ty numéro téléphone-nao fa zay vao anoagna anao agnatiny asa taonao ty fa mangasitrika misaotra fa olombelo baka mora magnadigna i raha raiky hitandreo défaut-nao azonao zegny raha jiaby nataonao igny voakosiko izy ka iro laby jiaby natao pansement ny karakaregna namiegna SSI nampanitsinitsy masondreo tagnatin-draha igny donc nahatsiaro antena tsy sakinareo tsy sakindreo nivolagna hoe ila olo ty tsy manjary walala olo ty namitika zay le walala olo ty namadiky zay fa tsika malagasy volanko zegny anao magnano raha tsara 10 misy raha raiky tsy mahaparfainao en fiaina i tsisy olo magnano anao misy jiry koa agnatin'ny fiarahamonigny ata araiky na olo faran'zay ny karakarenao karakory tsisy magnano anao misy jery zegny problème tsika malagasy ke fagnontaniagna anaka amizay farany hoe le fandehananao tany le problème araka fahitavanao izy fahita problème ro fa sa anao lany CT mihitsy zay le problème hoe anao conseiller technique mihitsy zay anao sahidy mahasaidy anao zegny fotony hoe araka raha volagninao anao nita olo tary anao nagnampy olo tamy la grève tary olo naratrany hoe nagnano intervention anao tamy raha jiaby nefa raha zay tsy raha ratsy nefa amizay amin'ny fotoagna jiaby igny anao amizay navy tary anao lany CT so mba le mampa-CT anao zay tsy tiavan'olo anao fa tsy le en tant que médecin anao nandeha nagnano intervention tamy la grève igny tsy raha rahiko tsy raha rako na lany za CT tsy jireny namparary fondreo tsy natiavandreo ko teo fa tranao zegny baka ny tegna marigny baka zegny fa ny tegna ny problème zany hoe anao zay tsary hita madiniky joby hely baka kany anao direct azonao zay ary anao baka farany agnabo agny za nagnambaranao nangegna amy karavasy na olo mahainao mahay toetrinao atramizay igny nangegna amy karavasy azonao zay nagnano farany nisy jery nagnano farany nisy ide nagnano farany raha olo jiaby fa zao za magnambaranareo niany ty magnambaranao niany ty anao ko fandeha anjary ampafantariny Zagnahary anao voalohany antseny ka zao tsy manjary magnodididiky anao hitanao marigny zao ty hitako je vois très bien ce qui se passe volagny tan semaine azao zegny hitako heky anareo jiaby io ary soragna Zagnahary raha igny ane aza mieritreritra le hoe hijanogno io igny tsy maintsy mbala récupérer Zagnahary fo toeragna ary tsaratsara ny igny fa zao fotsiny raha volanko hoe atsika aza magnenjiky olo amin'ny zavatra anankiray zay tsy ahaizanao izy maro be ane olo magnenjiky ndre i tsy mahay za feky bako za tsy mahay izy feky na zao zay misy ndraiky kany mahainao tsara tsy mahainao regny baka hoe atao hoe jalousie regny fa retim-po mihitsy regny fa fanafo zegny regny fa retigny araiky hoe jalousie igny zegny ny regny fa hoany zay tsy mahay antena zegny minia manevateva minia magnino ty magniratsiranao
azafady fa regny olo regny ane mieritrereta fa asa mba karakory izy regny amin'ny fiarahamonigny misy izy any fa za mahita fa mahatsapa fa tsisy olombelogno parfait amin'ny mandalo amin'ny donia ty fa misy koa tony miezaka zegny anao mba ho parfait miezaka tonga lafatra mba ho tonga lafatra fa ny tegna hoe tonga lafatra eto tsisy zegny eto ary sasany baka tsy tagny rô moramora amindreo mivolagna izy koa za templation za tsy nagneky izy tsy fisianao jery nagnekianao zegny mora aminao mivolagna zegny iavoloa raha andrenao za matoko fa misy aminareo nanevateva za ry iala amin'ny donia ty fo tsy hiditra iavoloa io maro amindreo nanevateva za irô mety iala amin'ny donia ty fo fa tsy hiditra iavoloa io irô za fa impiry niditria tsara voasambako niditra iavoloa ane igny fa nidiako tagny tsy andra rajoely za raiky ane miasa ao azao zegny fa zegny izy ke le raha ka zegny fanavy aminao zegny tsy zakan'olo fahasoavagna tsara miditra surtout izy déclarena devant peuple be magnano karaha igny tsy zakan'olo igny zegny le volagniny hoe i ampodiko ndraiky fa hoe i malgré moi le olo nagnamia izy efa misy mahamay baka izy izo fa tsika karagnaraka hity réseaux sociaux firy volamena diaby fa nandeha nitaterina a Dubai agny tsy 2 ngamba nitsako 2,4 tonnes déclaré anareo mivolagna fa hoe izy araiky ny tegna misy mahameka agny Madagasikara ty amin'ny banque centrale ao firy ro laby ao irô moa masaky mivolagna fa hoe zay tsy hitany koa ary source zegny igny sakan'ny président tsy mandeha miboaka tsy mahazo savegna io tsy tokony misy zegny savegna fo anao koa fa miboaka ry anao savegna fo zay le hoe pouvoir maventy loatra namezantsika malagasy président république mitondra tsika eto maro loatra pouvoir namiagna izy tsy tokony namiagna izy za eto efa mampiditry hoe famovandrafitry izy ka fa magnova rafitra tsika ry avako aby aza mianareo pouvoir maro be io loatra lehibe ny folo alenda ndi tsara nagnano service militaire amezanao lehibe ny folo alenda abaka ko amizay izy midresse atsika amizay magnamia bombe atsika magniry atsika olo fidizy ndraiky manjary amezagna boy atsika baka ko vangoeny bombe atsika ka fa ndi grève ry ka fa tsy mifagnaraka amitsika satria nagnino be loatra pouvoir namiagna izy ke misy raha zay tsy namiagna izy zegny tsy toko na izy andi boaka fo satria diplomatie regny satria président république tsy azo savegna sakanana ampidiry lopaka zay raha tiana ampidiry gaga anao baka ko mahita fa 2,4 fo tonne fo déclaré nefa izy magnondragna fo izy iska miboaka izy magnondragna sakanana baka legna sary hely fa migadra olo jiaby nangala sary sakana nangala sary tsy nagnokatra nangala sary sakan'ny président fahazahoagna gadra tsy somasoma raha karaha zay ma normal tsy normal raha karaha zay ary karaha volagninao zay tokony ahegny zegny le fahefagna olo mitondra ahegny zegny raha tsy moampampoka zegny ahegny fahefagna amezagna olo mitondra fa be loatra ary io mahafaty atsika jiaby tsy sakitsika amizay mitory izy eto ndre ataonao hitory olo nagnano tsy manjary olo nagnamezanao pouvoir fo tsy hainao fomba anao koa mavozoka anao andeha hagnano grève fo inamanao fo ka matsaranao ka baka ko zegny le problème maromaro ankoragnitsika teo namako Saidy donc faragnatsika eto raha efa fa message namezanao za jiaby zegny le fagnazavagna namenao za jiaby zegny donc mety mavoafehy le etaetanay jiaby neloko taminao zay tsy faly taminao ndraiky anareo na olo jiaby mizaha agny zegny hitanareo izy iny inviteko teo hoe nagnazava izy tamy raha jiaby nandalo na par rapport tamin'izy nandeha taiavoloa na par rapport tamin'izy nagnano intervention tamy la grève tary fotony image telo nandesy aroe plutôt en tant qu'izy médecin ndraiky izy en tant que leader ny la grève zay donc nazavainy taminareo teo raha jiaby zay donc fa anjaranareo zegny hoe mieritreritry hoe karakory tsara hoe fa le olo koa zay tsy hainao marigny tsy tokony hoe anao mijuge izy en fonction erreur nataony zegny karaha zay fa nandraiky nasumeny bon pisy anareo jiaby